Molweni bethuna, guys, hope ke nonke ni right. Nam ke kuyaphileka by the grace of the Lord. UThixo uyasinceda, sizibona sivuka, sizibona sihamba. Ndiza ne-announcement ezawuba too sad ebantwini, at the very same time izawulungisa kodwa. People, ubhuti Maxhosa uyakhalaza uba izikipa zakhe yena ezilapha eSouth Africa ezithengwe ngabantu uwazi only 15, but baninzi oomaXhosa esidibana nawo phandle apha. Andizobiza magama, niyazazi. Bhuti wepolo ebomvu obenxibe iskipa sikamaXhosa, ndiyibonile ilabel ibhalwe "Dude". Ndibonile bhuti ilabel ibhalwe "Dude", ubendiphe ilift nxibe iskipa sikamaXhosa. Sisi ebenxibe iikawusi zikamaXhosa ngeli xesha uthatha itroli kwaShoprite, uyazazi uthatha isholo kaShoprite. Ndothukile xa ndibona umsonto werhali osuka kwikawusi yakho, ibonakala uba yiwool eyenziwe kwaba mama ke bathungayo. Bakhona apha e-eriyeni. Ndithunyelwe ngobhuti Maxhosa ke, uthi akayifuni ke le nto. Ziyi-15 izikipa zikabhuti Maxhosa esinazo Mzantsi Afrika, ziyi-12 iikawusi ezithengwe straight from the shop. Makavuvu, yeka into yothi xa ubuya eJoburg usithengisele uMaxhosa. Uyakhalaza ubhuti Maxhosa. Ijongiwe ke into yenu nonke bonozitende baseCostin ngebrand kaMaxhosa egcwele phaa. Sizawuza ke nobhuti ubhuti Maxhosa nabantu ke nee-head officers zeHawks, sikhangela iikawusi nezikipa zikamaXhosa. Andifuna uthetha ke ngaba banamabhayi. You can't ufumane itawuli yovasa kamaXhosa. Ndibhaqe uAthi ebhinqile ephuma phandle yochitha ichemba, ubhinqe itawuli kamaXhosa. Awuchithwa chamber ngetawuli kamaXhosa. So guys, ubhuti uyakhalaza, nizazibona nigaxeleka ezintweni ngenxa yendaba yezinto zikamaXhosa. Uyakhalaza ke bhuti bethuna. Nditsho kokugqibela, ziyi-15 iikawusi zikamaXhosa eziseMzantsi Afrika, ziyi-15 iikawusi zikabhuti Maxhosa eseMzantsi Afrika. Yiyo izikipa mean izikawusi zibe yi-12. Ndiyacela bethuna, ubani nobani othengiselwe into kabhuti Maxhosa esithi uyithenga esitendini okanye kumakavuvu, ayiyo Maxhosa. Ithi ke madoda, xa ingabhalwanga Maxhosa ayinguye Maxhosa. Ifana nje neprosidin, xa ingabhalwanga prosidin ayisoyo prosidin. Buyisani izinto zikamaXhosa. I thank you.